Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in John 8 lungdamna sung pan hi a, a lian 3 a neu 22 pan 30 dong ahi hi. Tua sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu le tuisawppa John thu i za hi. Topa Jesu in ah tuiphumpa John khut sung panin tuisawpna ngah khit tak ciangin amah zong Judea gam lamah pai-in mi tampite in ama nung zui-in aman zong tuisawpna na pia hi. Tuisawppa John in zong Salim gam lam Enon a kici khua amah zong tua lai munah tuisawp in om hi. Tua bang om tak ciangin nungzuite, John nungzuite hong pai-in ah tuisawppa John kiang bang na gen hiam cih leh, Jordan gunah na ompih nangmah in teci na pangpa in a tunah Judea gamah tuisawpna na pia hi, ci-in a gen tak ciangin hih nungzuite thugenna, a thukohna pen amaute in ah a za dan khat tawh na kibang hi. Ahi hangin ah tuisawppa John in ama dinmun thei ahih manin amaute patauhna, amaute lunghimawhna pen bangci bangin a gen kik hiam cih leh, vantung panin thupiakna ngah kei leh tua bangin sem thei lo ding hi, ci-in aman na dawngin Topa Jesu in nasepna pen aman na kithukimpih hi. Tua banah aman bang na gen hiam cih leh, note mai-ah kei kong gen in ah, keima nungah hong pai hangin ah kei sangah lianzaw ka cihpa ka gennate note na thei hi, ci-in ah John in ah kiniamkhiatna, Pasian deihna a nuntakna sungah na tenpih hi, na nuntakpih hi. Tua ahih manin ah John in bang na gen thuah lai hiam cih leh, John a lian 3 a neu 30na, Topa Jesu tawh kisai in ah, ama pen lian semsem ding a, kei pen ka neu semsem ding, ka kiam semsem ding hi, ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih tuisawppa John le Topa Jesu te kikalah amau khat le khat kizopnate om hangin ah, tuisawppa John pen Topa Jesu mai hong pai hi hangin ah, amah a lamsialpa bek hi a, a nungah hong paipa pen Pasian Tapa, ama om ma pek a om khin ahihnate aman thei in ah, amah in ah ama nasepna aman kuan tak ciangin ama nungah hong pai ding pa i lampi a sialpa bek ka hi hi, ama i awging bek ka hi hi, ci-in ah John in amah le amah a kitheih mah bangin, hih bangin a thu le la piakna hangin amah pen lungkim takin, tunah ka lungkimna a cing ta hi, ci-in ah kiniamkhiatna tawh aman ama nasepnate hih bangin na pulak hi. Tua ahih manin ah eite nuntakna sungah zong tuisawppa John mah bangin ah eima dinmun, eite pen a laizang om ding hi lo a, Pasian tate ahih manin ah eite nuntakna sungah Pasian i hoihna phatna diknate mite muh nadingin ah eite na gamtat theih ding, eite na mite lakah eite na mun deihnate, pahtawinate deih loin, eima i gamtatnate tawh Topa Jesu, Topa Pasian midangte na muh theih nading, John in zong ama nuntakna sungah ama in Pasian thu tangko om hangin ah, ama kiang panin ah Messiah hong pai tak ciangin a nungzuite amah nusia in a painate zong amah pen bangmah lunghimawhna om tuan lo in ah, amaute in ah a hoih a pha zaw Pasian Tapa Messiah nungzui ahih manin ah, aman lungkim taka a san theih mah bangin, eite nuntakna sung John mah bangin eite na gen theih ding, tuisawppa John mah bangin amah pen lian semsem ding a, kei pen ka kiam semsem ding, ka neu semsem ding hi. Tua ahih manin ah ei thuzuite Khristiante nuntakna sungah zong Topa Pasian deihnate nuntakna sungah khangsak semsem in, Topa Jesu i nuntaknate nuntakna sungah khangsak semsem in, eima i mimal lunggulhnate, eima i mimal i lametnate, eima i mimal i deihnate eite na kiamsak semsem in, neusak semsem in, Pasian deihna, Pasian nuntaknate i nuntakna sungah a liansak semsem ding, a liansak semsem thei tanote suah ding pen tuni John, tuisawppa John in eite ama Lai Siangtho tawh i mukhia hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna sungah eite na ei le ei kiliansak semsem ding hi lo zaw in, a nungta Topa Jesu ama nuntakna, ei nuntakna sungah, eima pumpi sungah a liansak semsem ding pen eima Khristian vaipuak i nihnate tuni thakin phawk kik in, Topa Pasian in ah tuisawpna sacrament tungtawnin eite na Topa Pasian tanu tapate suak khin ta hi mah bangin, Topa Pasian i tanu tapate suak khitna bek tawh i cingtak nai loin, i nuntakna sung mahmah zong a diakdiakin i pumpi sungah, i nuntakna sungah, i nisim nuntakna sungah Topa Jesu i ahihna, Topa Jesu i lungsim, Topa i nasepnate, Topa Jesu deihnate liansak semsem in, eima mimal i lunggulhnate, eima mimal i lungdeihnate beisak semsem in, eima nuntaknate tawh, eima gamtatnate tawh Pasian min, Pasian gam a liansak semsem, a minthangsak semsem te i suah zawh nadingin ah i biak Topa Pasian in ah mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.